Mae o fatha bod chi mewn twll a bod chi ddim yn gallu cael allan ohono fo. Bod chi ddim rili yn gweld yn bellach. Ie, pan oedd y pethau ar ei gweithio, o'n i di mynd i'r pen, lle. Oedd y dal yn bosib ymysg yr holl bobl yma i teimlo mor unig. Mae'r iselder wedi dechrau'n raddol o pan oeddwn ni tua 9 i 10 oed, dweud y gwir, a wedi gweithygu fel mae'r amseroedd neu'r blynyddoedd wedi mynd heibio nes bod o wedi dod yn fwy amlwg efallai i fi fy hun pan oeddwn ni wedi troi'n 19. Dechreuodd yr iselder i fi tua 10 mlynedd yn ôl rwan. Adeg tygau yn yr ysgol uwchradd. Lot o bwysau, dwi'n cofio lot o bwysau arholiadau yn gwneud llwyth o bethau allgyrsiol ac ymysg hynna i gyd, oedd na rhywbeth di dod ynglyn â'n rhywioldeb i. Dechreuodd yr iselder yn iawn tua 2005. Gollis i cefndar. Wedyn, rhyw flwyddyn hanner wedyn gollis i cefndar arall. Wedyn, ond dal bod i mi fewn. Wedyn, 2 flynedd yn dal nath o rili hitio fi, lle. Yn y dechrau, oeddwn ni yn cau fy hun allan o bawb, achos oeddwn ni ddim rili yn gwybod sut i ddelio hefo pethau, ond to'n ni hefyd ddim yn gwybod pwy sy'n ni'n gallu ymddiried yno, a hefyd, o'n i'm yn gwybod y ffordd i fod yn gymdeithasol ar ran sut oeddwn ni'n teimlo'n gyfforddus. A dwi'n meddwl na dyna oedd yr problem cyntaf, oedd bod yn anghyffyrddus. Dim yn ganol pobl, jyst mewn gwahanol sefyllfaoedd. O'n i'n jyst colli mynadd, o'n i'n blino, o'n i'n... Fatha to'n i'm isio deffro'n bora, fatha to'n i'm wedi cael digon o gwsg o mioni. O'n i'n colli tempar ar ddim byd. Oedd yn ffrindiau i o gwmpas yn gefnogol. Na i byth wybod os oedden nhw'n gwybod. Achos dydy o ddim wedi bod yn rhywbeth nathon ni siarad amdano fo. Dwi'n dyfaru hynna. Mi fyswn ni wedi licio bod bach mwy agored efo'n ffrindiau. Achos oedd yn rhan mor fawr o mywyd i ar y pryd. Yn edrych nôl, mi oedd na gymaint o bobl fyswn ni wedi gallu troi atyn nhw. Ond ar y pryd, yr gorfeddwl a'r meddylfryd fewnol yn ffocysu arno fi fy hun yn llai parod i agor fyny at bobl. Achos yn ymhen i, fy mhroblem i oedd o, ac o'n i'n gorau delio efo fo. Toedd y pobl o'n nghwmpas i ddim yn ymwybodol, achos hefo be ddigwyddodd i mi, oeddwn ni mor gyfrinachol, a dwi'n meddwl bod yr ochr ymddiried yn dod i fewn i hynny hefyd. A pan ydych chi yn dioddau o iselder, dwi'n meddwl beth ydy pobl ddim yn sylweddoli ydy pa mor anodd ydy dod drosodd fel bod chi'n iawn, a mae'n cymryd lot o waith, mae'n cymryd lot o egni iddo fi. A dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn dda, os na dyna di'r gair weddus, yn gwneud hynny lle dwi wedi gallu peidio dangos i bobl sut dwi'n deimlo neu beth dwi wedi bod drwy. Dych chi fod rwan, yn amlwg mae yna fwy a fwy o bobl yn gwybod, a mae yn haws, achos dych chi yn gallu, os dwi'n cael diwrnod lle dwi ddim rili eisiau gwneud llafar, neu bod gynnu fi ddim mynadd, mae pobl yn dallt, yn lle o'r blaen, so ni'n gallu mynd yn flin neu'n irritated, neu bod fi jyst i laru, ond bod fi'n mynd deud wrth bobl pam. Ta teulu mae'n gwybod tan chydig o fisoedd yn dal. O'n i'n trial cuddiad o mor dda yn fedrwn ni. O'n i'n trio rhyw gwynab ar, fatha, sa chi'n mynd i ryw barti, sa chi'n eisiau mynd i. O'ch chi'n mynd trwy drws, sa chi'n rhoi gwynab ar a cogio fo chi'n enjoio. Dyna oedd bob dydd i mi. O'n i ar yng ngweitha
diwedd lefel A, diwedd yr ysgol, yr cyfnod yna pan ma' lot o newid, gormod o newid i fi, dwi'n yn edrych yn ôl, o'n i'n really delio fy'n rhywioldeb adeg yna, di bod yn hollol confused am 2 flynedd. Ac wrth gwrs, gyda hynna oedd gennau'r fferm, oedd gennau'r teulu, oedd gennau'r bywyd yma ar gael i fi, a'r teimlad oedd, dwi'm yn gwybod os dwi'n gallu bod y person ydw i yn fama. Dwi'n digon hyderus i ddweud o'n i wedi estyn allan am help ar y cyfnod cywir. Os o'n i heb gwneud hynny, dwi'n rili eisiau meddwl am hynna, ond mae'n digwydd. A oeddwn ni ddim yn gweld dim byd drost o sut o'n i'n gallu gwella neu dod drost hyn. Mi oedd y cyfnod yna yn ofnadwy, oedd o yn tynnu negni fi, achos toeddwn ni'n rili isio byw y bywyd oeddwn ni yn. Do'n ni methu rili gweld ffordd allan ohono fo. Dwi'n meddwl ar yr cyfnod gweitha, dwi'n meddwl fydd byth yn y mywyd ydy pan ydych chi wedi cyrraedd amser lle dydych chi'n rili isio bod yma dim mwy. Dydych chi'n gweld dim math o ola yn y twnal, neu ydych chi'n gweld, ydych chi fod golar ddaear pan ydych chi yn y twll. Mae o'n deimlad sy'n amhosib egluro os ydych chi wedi bod yn y sefyllfa. O'n i'n meddwl pethau reit twyll. Oes. O'n i wedi meddwl am i diwedd y peth lle, di gwir. Pan ydych chi wedi cyrraedd y pwynt lle os ydych chi wedi penderfynu bod chi am ladd eich hun, mae'r egni ydych chi wedi mynd drwy ar y misynnau ydych chi wedi mynd drwy yn rhywbeth tydi pobl ddim yn sylweddoli pa mor anodd ydy o. Mae'n gallu bod yn gyfnod lle fedra i ddim disgrifio yn iawn beth o, ond mae'n gyfnod ofnadwy o anodd. Mae'n gyfnod lle ydych chi wirioneddol ddim yn gweld dim math o ffordd sut ydych chi symud ymlaen. Ydych chi'n gweld dim byd, ydych chi'n gweld y pethau da mewn bywyd, ydych chi'n mond yn gweld y pethau drwg. A mae hynna achos bod gennych chi allan lleisia yn y pen sy'n dweud bod chi'n ddiwerth, ydych chi'n bod yn eblyg chi, bod chi yn unig. A dwi'n meddwl na dyna oedd y peth anodd i fi, achos oedd hyn i gyd yn mynd o amgylch ym mhenni, lle oeddwn ni yn teimlo'n ofnadwy o unig, achos oeddwn ni'n ddeunaw, oeddwn ni fod i fynd allan ar flwyddyn newydd, a oeddwn ni'n tuar ben fy hun. A oedd yr meddyliau mi gyd yn mynd rownd ym mhenni, a mi oedd o'n deimlad afiach, achos toeddwn ni ddim yn gwybod pam. Oeddwn ni mewn gymaint o stad, a oeddwn ni wedi wneud yr cynllun o bod fi am ddifa fy hun mewn ffordd. A dwi'n cofio ar yr eiliad perffaith, dwi'n meddwl, nes i glywed y drws yn agor a be oedd, ond mi ddath yng nghath i fewn. A mae'n swndio wirion, ond mi ddath i fewn a mi ddath i istar ynglyn i, oeddwn ni mewn andros o stad, a nath i istar ynglyn i. A mi nath i edrych i fewn i llgadau fi, a nath i ddim gadael wrth yn ochr i. Oedd hi'n mynnu cael sylw, ac oedd hi'n canu grwndi, so bod fi, da chi fod, bod fi'n rhywmwythoedd i hi, ac oedd hi yna iddo fi mewn ffordd yna sydd oedd y teimlad. A dwi'n meddwl hynna yn drwybwynt, achos oedd yn neud iddo fi feddwl, da chi fod, bod yna rhywbeth yn ddibynnol arno fi. Na, yn un fel anwes ydy o, da chi fod, maen nhw weithio'n well na pobl, da chi fod, mae pobl hefo meddwl byd o anifel anwes ydy. A ie, dyna rili nath achub y mywyd i, achos o hynny ar ôl oriau o'r teimlad yma a ffasiwn stad arno fi rili. Nath i wneud iddo fi sylweddoli edrych yng nghwmpas a gweld y lluniau o fi yn chweri pan oeddwn ni'n blant, da chi fod allan i'r teulu. A hynna nath i wneud iddo fi sylweddoli, nath yna rhywbeth glicio yn ym mhenni yn deud, ie, mi ydw i werth o, a dwi'n meddwl bod o Dwi'n neud i fi sylweddoli bod rhaid fi fwrwydro i sicrhau bod fi ddim yn gadael hi lawr, rili, ond bod fi da chi gwybod, yn gwneud y pethau dwi eisiau gwneud mewn bywyd, yn lle bod fi mond yn gweld y pethau drwg, achos na dyna oedd i creu, rili, bod fi yn ffeindio'r ffordd. Be nath wneud fi troi
mywyd o gwmpas oedd bod o'n effeithio ar teulu a to'n i'n gweld o'n deg a dyn nes i fynd at y doctor yn diwedd am bod to'n i'n isio'r plant bach tyfu fyny a gol fi fatha dyn blin isol. Collon ni brawd bach Griff llynedd yn 26 oed. Ie, roedd Griff yn hogyn annwyl iawn, gofalgar, ofnadwy, hapus, egniol, wastad isio mynd, wneud pethau. Llawer o ddiddordebau tu allan. Oedd o'n iawn ar ddwyon yn ei, oedd o'n edrych ar ôl ni. Os y'n ni'n mynd adre i Llaenwen am y penwythnos, sy'n yn gyrru fi adre hefo tatws a letys a rhywbethau o'r ardd. Ond, hefyd, oedd o'n ffrind i'r ddwy o'n ein doedd. Oedd. A wastad yn cael ni neu pethau yn doedd, a wastad yn gweld y hwyl yn bob peth. Wastad efo gwen ar ei wyneb, yn herian. Oedd o'n ffrind da, wastad yn anwyl. A oedd o'n licio cymdeithasu. Oedd o'n licio fod o'n canu efo'r aelwyd lleol a efo'r ffemir ifanc hefyd. A oedd o'n jyst wastad yn rhoi gwein a gwyneb chi a wastad llawn hwyl o hyd. Rhyw flwyddyn o flaen llaw, nath Griff ddeithau bod o'n stryglo chydig bach, bod o ddim yn gallu cysgu a rhyw bethau. Ond nath ni fynd i'r doctor, gath o i tabledi, ac oedd o'i weld yn delio efo fo'n reit da. I ni fel teulu, doedden ni ddim yn gweld o'n dod. Doedd gen i ddim syniad pa mor ddifrifol oedd o. Doedd Griff natur Griff, doedd o byth eisiau poeni neb. Oedd, sa chi'n holi unrhyw beth, so eisiau siarad am peth, siarad amdano ti, de. Oedd o, eisiau gwybod pob peth am bawb arall, a oedd o'n dod ola mewn ffordd. A nath o'i ore, dwi'n meddwl, i roi masg ar a'i wen ar, ac oedd o wastad neu chi deimlo'n hapus a yn hapus yn ei gwmni o. Felly o ran ymwybyddiaeth, oedden ni'n gwybod, dwi'n mwyn siŵr faint oedden ni'n gredu, achos y ffordd oedd o. So nath o guddio fo'n eitha da. Ond dwi'n meddwl oedd yna adegau, a dwi'n credu hyn fel braw bach yn hyn, oedd o yn hapus, doedd o ddim yn guddio fo o hyd. Dwi'n meddwl, eich pan oedd o yn teimlo'n isel, dwi'n deall wwan, oedd o'n teimlo'n andros o isel, a dwi'n meddwl nes i sylweddoli pa mor ddrwg oedd o. Nes i ddim am eiliad meddwl oedd o yn dioddau, achos oedd o wastad mor llawn egni a oedd o'n personola sy'n ni wedi meddwl yn fod o'n dioddau. Dyn ni wedi meddwl am y dyddiol yn y sawl gwaith, a mwyaf sy'ch chi'n gallu mynd drosodd yn eich pen yn meddwl bod chi'n gweld pethau, oedd o'n fel fo'i hun. Gathen ni tîm cywi ar y nos Wener cynt yn do, y 5 o'n ni digwydd bod adre, ond hyd yn oed y diwrnod ola o dat yn dweud nath o fynd a picad a nôl oedd nhw wedi prynu trailer newydd, nath o fynd a bigo fo fyny, ond ddim byd allan o'r dim byd, yn sicr ddim, oedd o jyst fo'i hun. Pan nes i ddeud wrth y teulu, oedd o'n bwysau mawr off yn ysgwyddau. Gyda'n ffrindiau hefyd, oedd o'n rhywbeth. Ac oedd rhai yn ymwybodol o'r ochr rhywioldeb o bethau, ac yn deall bod fi wedi bod trwy cyfnod o cymlethdod, yn gweithio'n hun allan, pwy o'n i a beth oedd yn lle yn y byd. A felly wedyn yn deall yr ochr iselder o bethau. Y tro bwynt i fi oedd symud i Gaerdydd, os dwi'n hollol onest. Ac o'n i'n cwrdd â pobl eraill oedd yn hoyw. O'n i wedi cwrdd â ffermwyr hoyw oedd yn byw yn agored ac yn hapus gyda'i partneri yng Nghymru. Fel oedd yr syniad yma oedd mor estron i fi dim 5 mlynedd yn ôl ar y pryd.
A wedyn symud i Gaerdydd a gweld, o waw, dyn ni yn bodoli, ti'n modd, fel gymuned. Mae'r pobl allan yna. Yn syth wedyn, o'n i'n teimlo mor ben fy hun. Ges i bach o perspektif. Ges i gwrdd â pobl anhygoel oedd wedi cael profiadau tebyg i fi. Mi es i at y meddyg teulu. Hwna oedd y troedbwynt, a hwna oedd y peth pwysica i mi, achos ar ôl siarad hefo fo, fes i ar dabledi, so antidepressant, so dwi dal ar hynna. A wedyn oedden ni'n gweld o bob wythnos, a wedyn nath ei bob bythefnos, a wedyn bob mis, am gyfnod o tua blwyddyn. Ond hefyd oedden ni'n cael sesiynau cwnsela hefo cwnselydd proffesiynol. Ges i stret at y doctor. Des i'n siarad efo dim un charity na'n byd felly. Nes i feddwl am peth, ond dwi'n yn gwybod, o'n i'n abod y doctor hefyd oedd yn help. Lly. Ar ôl siarad doctor, o'n i dal i cadw fo'n i fi'n hun am dipyn, ond tan i fi wella. Ond yn mynd i wneud i gwella, nes i, tan i'n gweld o'n deg bod mam a dad a felly ddim yn gwybod. Wedyn nes i penderfynu deitha nhw. Wedyn dwi'n teimlo lot gwell ar ôl pob gwybod. Dwi'n teimlo fatha bod fi'n cuddiad dim byd yr wrthyn nhw. O'n nhw'n hapus o prowd iawn bod fi wedi bod â doctor a gael y help a bod fi wedi gallu dod ymlaen a siarad amdano peth. Bod fi heb di wneud dim byd gwirion. Ges i gwbl y sesiynau gyda cwnselydd ar gyfnod o'n i wedi dod allan o berthynas ar y pryd. Ag ie, dwi'n meddwl mae hwnna wastad yn broses anodd, ond nath o dod â lot o bethau nôl fyny oedden ni wedi delio efo, o'n meddwl oedden ni wedi delio efo 5 mlynedd yn ôl. O'n i wastad eisiau cael gwared ar iselder. Ond un o'r pethau cyntaf nath i ddeud wrtho fi, oedd gen i gwallt oren llachar, na i fyth anghofio hi, oedd hi'n di deud, wneud i byth cael gwared ar iselder yma. Y peth sydd gen y ti rheolaeth dros fo, ydy sut ti'n delio efo fo. A mae hwnna wedi gallu cael i roi at unrhyw penderfyniad sydd gennau yn y mywyd i. Fel actor, os dwi'n cael rhan a mae'r sioe ddim yn digwydd, ond mae gennau reolaeth dros sut dwi'n ymateb i hynna, mi allai beichio crio'n gornel y stafell, a dwi wedi. Sgennau ddim shame yn deud hynna. Ond hefyd, ti'n gallu bod yn eitha accepting a deud, oce, mae hwnna wedi digwydd. A ti jyst angen derbyn o. Amaethyddol yw sector reit unig. Fel neith ffarmwr yn gweld neb am wthnosa weithiau. Nwedig amser defaid y gwyn a nwedig illa dim sioia diweddar yma. Neu dim teulu o gwmpas. Neu, ia, mae o'n reit unig o le. A gweithio trwy dydd ben dy hun. Dwi'n meddwl yn mynd rownd a rownd. Dwi'n meddwl y pwynt pwysica un yn y meddwl i ydy bod yna ganolfanna ar hyd y lled Cymru, lle bod pobl yn gallu mynd, os ydych chi'n teimlo'n isel heddiw, bod chi yn gallu mynd i weld rhywun, ydych chi fo heddiw. Bod yr cymorth yna pan ydych chi angen o, dim bod chi'n gorfod tydi disgwyl 8 neu 10 neu 12 mis. Dyd o'n da'n byd, achos mae 12 mis o bod yn sownd efo'ch meddyliau chi yn amser ofnadwy hir. Dydw ddim yn teimlo sa 12 mis, mae'n teimlo sa 12 mlynedd. A dim ots pa oed ydych chi, os ydych chi'n oed ysgol neu os ydych chi'n eich 90au, mae pawb weithiau yn teimlo yn unig neu yn teimlo'n isel, a mae rhaid i'r strwythur fod mewn lle bod y cam cyntaf yn gam hawdd i chi wneud ar ôl i chi penderfynu. Tydi'r penderfynu bod chi eisiau siarad ddim yn hawdd, mae hwnna'n cymryd lot o nerth. Lot fawr iawn o nerth i wneud. Mae'r peth pwysica un fedrwch chi wneud, achos mae hwnna'n gam ddechreuad holl bwysig mwyn gallu gwella a ffeindio ffurf i ddelio hefo'ch iselder neu'ch teimladau neu'ch emosiynau. Ond mae'n rhaid cael y strwythur yna, so bod pobl yn gallu mynd i fewn i gael y cymorth heb orfod disgwyl amseroedd hollol hyrt. Mae'n byd ni, mae popeth yn ei rioed i gredu yn ddichwalu. Dych chi'n i fethu o pob dydd, dych chi'n gweld i angen o pob dydd, ond y gwir ydy mae teulu ni wedi torri wan.
Ie. Fatha carped i cael yn tynnu oedd yn tanos. Dyn ni gyd yn dweud yn aml iawn. A dyna beth mae'n teimlo fel. Mae'n darn mawr ar goll. Diolch yn teimlo fel bod o fod. Oedd yn gymaint o rhan o mywyd i, bob dydd, mewn pob rhan ohono fo. A dwi dal ddim credu bod o wedi mynd. Dwi dal yn disgwyl o ddod trwy drws unrhyw eiliad. Ti dal yn gorfod atgoffa dy hun. Mae pawb yn meddwl diolch beth yn mynd i ddigwydd iddyn nhw, di ond ti dal yn gorfod atgoffa dy hun bod o wedi digwydd iddyn ni. A bod o wedi digwydd i Griff. Beidiwch yn meddwl bod chi ben eich hun. Dim chi dy'r unig un yn dioddau hyn. Mae yna bentwr o bobl allan yn union un lle. A jyst siaradwch y ffermwyr yn siarad well na neb, ond munud mae'n dod i problem fel hyn, maen nhw'n cloi fyny gyd a dwi'n methu dall pam. Mae pawb angen chi. Mae'r byd angen chi. Dyn ni'n methu Griff mewn ffyrdd o'n i byth yn gweld posib. Dyn ni angen o mewn pob ffordd posib ac eisiau fo yma. Mae'n hunllef byw hebddo fo. Y ffaith bod chi yma mor bwysig i gymaint o bobl. Mwy na nhw chi fydd ddeall, dwi'n meddwl. Swn i byth eisiau neb gofod colli ffrind. Mae'n jyst yn toll i mynd o'r criw mewn ffordd. Weithio mae eisiau eistedd nôl a jyst gofyn i rhywun wyt ti'n iawn a jyst meddwl mwy am pobl yn lle fod pawb yn rhedeg i bob man. Meddwl hefyd bod o mor bwysig rhoi y cyfle i pobl helpu chi. Gafon ni, dwi'n mynd teimlo, dyn ni'n mynd teimlo, ar ni'n gweld o'n dod, nathon ni'n cael y cyfle i safio Griff. A os nhw'ch chi jyst estyn allan at unrhyw un, gadwch iddyn nhw cael y cyfle i helpu chi. Mae yna gymaint o bobl eisiau helpu chi. Mae yna bobl sydd allan yna yn barod i'ch helpu chi. Mae nhw eisiau helpu chi a mae nhw'n barod i'ch cefnogi chi ac i gychwyn y sgwrs. Mae am fod yn anodd, a mae'r cychwyn y sgwrs yna am fod yn cam pwysica newch chi. I unrhyw un sy'n gwylio heddiw, sydd yn dioddef, beth swn i'n deud yw please bydda'n garedig i ti dy hun. Dyma un o'r pethau anodda ei di trwyddyn nhw erioed. Ond hefyd i gofio bod yna pobl allan yna sydd eisiau dy helpu di. Mae yna sefydliadau megis y DPJ a Tir Ddewi sydd rili yna, dyna yw swydd nhw yw i'ch helpu chi. Mae nhw ar gael 24 awr, 7 diwrnod yr wythnos. Ar ôl ymhrofiadau rydw i bellach wedi ymuno gyda'r sefydliad DPJ fel ymddiriedolwr. A nod ni yw i helpu ffermwyr ifanc ar hyd Cymru i siarad yn fwy agored am eu iechyd meddwl. Felly, please, codwch y ffôn.